nan Allah tapaui jurang subaran yo di tanah jauh jasa puluh jari nan disusun di kapalong ampun kan denai mandeh kandua nyatanya kini hati denailah bapunyo dak bisa denai dutokan biarlah kini denai menentukan surang mandeh indah ranginang urangkan samo saja usahlah takui denai kata pidayo mandeh basumpah denai mandeh indah kaluto denai meminta bikia dan cari pandampiang hati bukan buruak cela bukan buruak pulau laku pilihan mandeh hati nangko nan Allah tapaui jurang subaran yo di tanah jauh jasa puluh jari nan disusun di kapalong ampun kan denai mandeh kandua nyatanya kini hati